Nshuti bagenzi mutwumviriza turabaramukije. Urumuri rw'amahoro gice kigira 8 gishingiye ku civugo turekurirane twongere dusanura igihugu. Ugo rumuri rwaramurikiye intara zose z'igihugu aho hari kwigenekerezo rya 21 Myandagaro gushika kwigenekerezo rya 3 Nyakanga umwaka w'2014. Amahoro niwo mushinge w'iterambere rirama kanatsinda hatara amahoro nta buzima buba bukiriho. Aho mubona ayo mahoro yagarutse abarundi bayanyotewe ukaba nkako urumuri rw'amahoro aho ruciye mu ntara zose rwakiranwa igishika cinshi. Muturumuri rw'amahoro rusigura iki? Rufise intumbero yihe? Rwatanguye ryari? Ubuhoho rwakoze ibiki? Ngibi byo tugira tubayagire. Mu Kirundi bavuga ngo ahari amahoro umuhoro uramwa. Urumuri rw'amahoro flambeau de la paix mu rurimi rw'igifaransa ni ikimenyetso cerekana yuko amahoro yagarutse mu gihugu. Ico kimenyetso gitemera mu ntara zose kugira ngo gitsimbataza ayo mahoro twaronse tunyotewe. Congere gihimirize abarundi kwijukira ibikorwa kuko kwinovora amahoro no kurwiza ibikorwa by'iterambere mu gihugu. Urumuri rw'amahoro rwatangujwe mu mwaka w'2005 n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Nyenicubahiro Petero Nkurunziza. Ico kimenyetso kikaba carabaye mu Burundi uko umwaka utashe. Ivyo bikaba biri mu vyatumye President Nkurunziza ahabwa agashimwe kitiriwe Peace and Sport i Monaco muri Munyonyo umwaka w'2011. Bisigura yuko yagarukanye amahoro n'iterambere mu Burundi abicishije mu nkino. Pierre Nkurunziza, son excellence le président, au Forum Peace and Sport pour la première fois. Ubuhoho aheruka guterwa iteka n'ishure kaminuza y'ivyirwa vya sport Nanjing mu gihugu c'Ubushinwa. Aho rero baragomwe ibikorwa vya Nyenicubahiro Petero Nkurunziza bishingiye mu kugarukana amahoro n'iterambere mu gihugu cari carashinzikajwe n'ingwano abicishije mu nkino. Aho hari kwigenekerezo rya 17 Myandagaro umwaka w'2014. Urumuri rw'amahoro rugira 8 rwo mu mwaka w'2014 watangujwe na Nyenicubahiro Petero Nkurunziza mu ntara ya Bururi aho hari kwigenekerezo rya 21 Myandagaro. Ihangiro ry'uyu mwaka ryari kurekurirana be no gusanura igihugu nk'uko umukuru w'igihugu yabisobanuye. Urugendo dutanguje n'urugendo tuva yuko ari urugendo tumaze kugira akamenyero keza mu gihugu cyacu Burundi. Hariho insiguro kuko urumuri twarurahuye ku rumuri rwakoreshwa kera mu nkino bita Jeux Olympiques. Igihe cyose rero urumuri rwamurika nukuva yuko abantu bose bafise ibibazo bafise binatumvikana byaca bihagarara. Murumva neza ko urumuri kuva inkino zitanguye kuva izo nkino zitanguye haciye imyaka myinshi cyane ibihumbi n'ibihumbagiza bigasigura neza yuko urumuri rw'amahoro bisigura yuko twifuza ko mu gihugu cyacu Burundi hamurika amahoro, hamurika mu mite no mu vyiyumviro by'abarundi akamurikwa amahoro. Tukumva neza yuko dufise amahoro ibindi byose bica bikunda. Ico tuma rero twatanguje urumuri nga mu ntara ya Bururi cyane cyane muri komine ya Matana kuko ikomine ya Matana ni komine yabaye karorero muri ntara ya Bururi ndetse mu gihugu cyose cy'u Burundi kubijana no gukora ibikorwa by'iterambere no kunywanisha abarundi. Twashatse yuko rero tuza gutanguza urumuri rw'amahoro muri no komine ya Matana kugira ngo abarundi bose amakomine yose ashobore no kuraho urundi bwenge muri komine ya Matana ndetse no mu ntara ya Bururi. Urumuri rw'amahoro rwari ruherekejwe n'ibiduga binini bitwaye amabati, isima n'ivyuma byo gusakara amashure shingiro mu ntara zose z'igihugu. Urumuri rw'amahoro ruvuye mu ntara ya Bururi rwaciye ruja mu ntara ya Makamba ari naho hatangwa amabati ku ishure shingiro rya Makamba ya kabiri. No mu Kayogoro rwarashitseyo bakaba barasakaye ishure rya Bisoro.
ku munsi ugira kabiri urumuri rw'amahoro rwashitse mu ntara ya Rutana muri komine ya Giharo twahasanze ishure ryiza ry'imyuga ry'igorofa rigeze gusakarwa abari baherekeje urumuri barakoze birashimwa bavuye aho baci bafata inzira ndende ibashikana mu ntara ya Ruyigi Ikinyinya niho babura amatari bahana urumuri baca baja gusakara aho bariko barubaka ivuriro muri segiteri ya Karindo be no mu Kirwati aho Ikarindo hatwibutse igihe abarwanyi bari begeranijwe bahejeje guhagarika ingwano nkuko babitubwiye ubona tangwa ngomba ntangure gushima cyane ukuntu urumuri rw'amahoro rwaciye hano muri komine yacu ya Kinyinya komine iri ku mupaka ihanuriwe na Tanzania ahaye jabaye imboneka rimwe abene gihugu bahora bavyumva ahandi mu yandi makomine ubu rero uyu munsi bavyiboneye amaso mu yandi ikindi cya kabiri mwabonye hajyaye n'umutumba wabereye ko cantonnement hajyaye niho abagwanyi bari biyegeranije rero n'umutumba wafashe neza abagwanyi eka ubafata neza muri byose ari naco gituma bagiye bashimye ko hari ikintu cyuharangurirwa ikintu kijanye n'icibutso cerekana aho hantu babaye kuri ico cibutso rero ntitwashimye bya byibutso bimwe bimeze byubaka bagashira ngaha oyi twashitse ko tubakira ikintu n'uwo ari we wese azohaca akakibona kandi kikongera kikamugira akamaro hajya mwabonye yuko tumaze kugira twatanga gushira ko itafari ijyaye nizu ya centre de santé imwe bita soins ambulatoires hagira uruhande hari undi mushinge wa maternité hanyuma hariho ibindi bazohubaka ishuri ryisumbuye ry'imyuga rizoba rigizwe na za nyubakwa zigerekeranije no kuvuga etage bazohashira kandi n'ikibuga cy'umupira w'amaguru ca kijambere ubwo rumuri rw'amahoro aho rugiye hose ruba ruherekejwe n'ibisongerezi by'injyamunyu birukanka intara zose bahimbawe bavyina aho bashitse hose baje imbere y'abandi mu gukora ibikorwa by'iterambere urumuri rwarashitse mu ntara ya Cankuzo muri komine ya Cendajuru buramatari w'iyo ntara yarasakaye ishure shingiro ya Kibande muri komine ya Mishiha urumuri rwarashitseyo ari naho baciye basanura ishure rya Mishiha mu kuyisakaza amabati mashasha dushitse ku Ruvubu abaherekeje urumuri baratangaye no kubona ibarabara rishasha baca bibuka ukungene mu mwaka uheze byari bigoye kuharengana nabo bati iterambere bwa bundi riranyaruka aho urumuri rwari rushitse mu ntara ya Muyinga baciye baja ku ishure shingiro rya Mukoni barasakara baca baja ku ishure shingiro rya Rwasare naho nyene barasakaye ishure shingiro bashitse ku masanganzira hari akanyamuneza kenshi imbere yuko binjira mu ntara ya Kirundo bukeye bwaho urumuri rw'amahoro rwazindukiye muri komine ya Ntega ku ishure shingiro rya Gatene aho ni ku musozi wa Monge iryo shure rifise ibirasi bitandatu rikazoba rifise n'ibiro by'abarirongoye aho nyene harakozwe ibikorwa byinshi nk'uko mubibona
Remi Bigera Umusase n'umuyobozi w'indero mu ntara yaratwiganiye ingene iryo shure rizogira akamaro kanini. Kubona urumuri rw'amahoro cengaha ku ntega n'intara yacu ya Kirundo cyane cyane kuri ishure ritoya ariko rirubakwa ku mutumba tuvyakiriye neza kuko muravye namwe bwe murabibona urabona abene gihugu bitavye ari benshi kuko na cyane cyane mwumvise yuko ari urumuri rw'amahoro bose bashiduka baza kuraba ico kintu bitura urumuri rw'amahoro bica natwe bitworohera kuko turavye intambwe iri shure ryari rigezeko bica bituma baterura igikorwa kikasha gikorwa mu mwanya muto cyane. Muri komine ya Kirundo barasakaye ishure shingiro rya Gikuyo baca baja muri komine ya Vumbi ari naho basiga isima hasi mu birasi by'ishure shingiro rya Canika. Urumuri rw'amahoro rwagorobeje mu ntara ya Karusi. Muri komine ya Buhiga urumuri rwakiranye n'igishika cinshi biboneka yuko abanyabuhiga bakunda amahoro. Bukeye urumuri rwaramurikiye ibikorwa byo gusakara ishure shingiro rya Rwingoma. Muri komine ya Shombo urumuri rwagiye kuraba ikigwati ku musozi wa Gatabo zone Nyabibuye. Baratanga amabati yo gusakara amazu yo mu bigwati baca baja gusakara ishure shingiro yo ku musozi wa Bukirasazi. Wa muririmbye ati nta komine nimwe atagejejemwe ikirenge. Eka n'ubwo rumuri rw'amahoro kwari uko nyene warashitse muri komine ya Bugenyuzi mu kirwati c'iterambere ku musozi w'Ikanazi. Ruca rubandanya no muri komine ya Gihogazi naho nyene hari kirwati c'iterambere bene ishure. Mu kurangiza neza urwo rugendo rwo mu ntara ya Karusi mwijoro baragiye kuratira ijisho ibitaro bishasha vy'Ikarusi. Ivyo bahasanze n'ibitangaza bahasanze ibitaro vy'akaroruhore bifise ibikoresho bigezweho mwijoro hoho biraca ibibatsi wohora uraraba. Bukeye bwaho urumuri rwazindukiye mu ntara ya Gitega aho hoho hari sinzi y'abantu barutegereye ku ruvubu. Buramatari w'intara ya Gitega amaze kurwakira baratambye baratarika bararuherekeza birukanka bavyina gushika ku masanganzira. Baciye baja gusakara ishure ry'imyuga rya Karera.
bavuyeyo baca baja ahitwa ku Mushasha gusakara ishuri ry'ababikira yitwa Lycée Sainte Bernadetta. Hamwe no kw'ishure shingiro rya Mushasha ya mbere. Baca baja ku musozi wa Songa kw'ishure rya Ceru kuhakorera ibikorwa. No muri komine ya Gishubi urumuri rw'amahoro rwarashitseyo kuraba aho bagejeje ibirwati vy'iterambere ikabango ku musozi wa Nunda. Bukeye bwaho buramatari w'intara ya Gitega yararuherekeje gushika arushikirize mugenzi we mu ntara ya Mwaro ku musozi Kibogoye muri komine ya Bihanga. Bageze ku ishure shingiro ya Kibogoye harasutse isima yo kunora hasi mu birasi bitatu. Abene gihugu barashima uyo mugambi wa Nyenicubahiro Petero Nkurunziza. Turanezerewe cyane kandi turagwakiriye neza kandi turakengurutse n'abaruzanye tugashima cyane dukoma amashi. Umukuru wacu Petero Nkurunziza aratuzaniye urumuri muga ntago twe bwabone mugaro bwarubone turarukengurutse cyane. Turashimira gose mwe vyimva mutima. Umukuru w'igihugu we yatoye kurucisha muri ino nzira. Iyi nzira iva Igitega ko gwari rumenze imisi ruri Gitega rukaba ruteruza hano mu ntara ya Mwaro rubanje guca muri komine Nyabihanga na cyane cyane ku mutumba wa Kibogoye. Ibikorwa gwatuzaniye na Karoruhore amashure yasakawe ndetse yaranasakawe ubwa mbere mugu no munsi naho amashure yosizwe isima mu minsi itari mikenyi akozwe mu kanya gato isase gusa. Bavuye aho baciye bagenda kuraba ikirwati Cigatwe basiga bahasakaye. Muri komine ya Kayokwe hari ibikorwa byo gusiga isima yo kunora hasi kw'ivuriro rya Kinyonzo be no gusakara ishure shingiro ryo mu Kibumbu ku musozi wa Saswe. Muri komine Ndava naho nyene barasakaye ishure shingiro rya Fota. Urumuri rw'amahoro rwaciye ruja mu ntara ya Muramvya rwakiriwe na buramatari muri komine ya Rutegama ku musozi wa Gashingwa. Baca bararuherekeza gushika ku ishure shingiro rya Camumandu. Barasakara baca barabandanya no ku ishure shingiro rya Paruwasi Hozana. Nibagarukiye aho baciye baja muri komine ya Mbuye ku ishure shingiro ya Kivoga ya kabiri aho ni ku musozi wa Teka. Ku munsi wa gatanu urumuri rw'amahoro rwari rushitse mu ntara ya Bujumbura uhereye Bugarama ugashika ku ishure shingiro rya Nyakarago. Barabandanije ni mubimbi gushika no ku murwa mukuru w'intara ya Bujumbura ari naho basakara ingoro y'amakoraniro. Mu Kanyosha naho nyene barashitseyo aho bariko baragura ishure rya Kirombwe ya gatatu. Urumuri rugeze mu gisagara ca Bujumbura aho ni ku munsi wa gatandatu rwakiriwe n'umunyamabanga mukuru w'igisagara ari kumwe n'umuhuza w'abarundi n'abandi bategetsi batandukanye n'abanyakamenge benshi bari barurindiriye. Baciye baja gufasha ibikorwa byo kubaka ishure shingiro ryo mu Kamenge rigerekeranye. Muri komine ya Cibitoki naho nyene bari barindiriye urumuri baboneraho akaryo ko gusakara ishure shingiro rya Mutakura. Muri komine ya Bwiza ni kwa kundi nyene musanteri waho yari yabategereye kugira ngo urumuri rumurikire aho bariko barubaka ishure shingiro.
umunyamabanga mukuru w'igisagara ca Bujumbura nawe ati ni iteka ridasanzwe kwakira urumuri rw'amahoro. Ati ahahora haca urumuri rw'amasasu ubu haca urumuri rw'amahoro, ntaworeka kubishima. Kubona uyu munsi aho hakwiragiza amasase, imuri z'amasase zica bene gihugu akaba ari zikwiragira igisagara cyose, uyu munsi tukaba twese hamwe, ubwoko bwose, amadini yose, amasura yose, bava mu ntara zose, tumanikira hamwe urumuri rugaragaza ko igisagara ca Bujumbura cuzuye amahoro mbere no mu gihugu cyose. Ni ukuvuga rero abantu twese mu gisagara ca Bujumbura turabifitiye isiguro ihagije. Mu Kanyosha naho nyene urumuri rwarahageze, ari naho bafashije mu kubaka ishure shingiro ry'igorofa rizoba rigizwe n'ibirasi 12. Ku munsi wa mbere aho ni kwigenekerezo rya mbere Nyakanga, urumuri rwazindukiye mu ntara ya Bubanza rwakirwa na buramatari wa Bubanza ari kumwe n'umukuru w'inama nkenguzamateka. Bararwigina, baratamba, baratarika, baca baja gusakara ishuri ritoya ryo ku Muzinda ya gatatu. No mu Kabamba barasakaye ishure shingiro imbere yuko bashika ku ishure shingiro ya Bubanza ya mbere. Ahi Bubanza biraboneka yuko hariko haratera imbere, ibiro vya buramatari vyarubatswe neza. Urumuri rwace rubandanya inzira yo mu Kiyaya kugeza rushike mu ntara ya Cibitoke. Muri komine ya Buganda bari basidukanye n'iyonka mu kwigina urumuri rw'amahoro, baca baja gusakara ishure shingiro rya Nyamitanga. Mu nzira abaherekeje urumuri baragiye kuratira ijisho ikibuga c'umupira w'amaguru ca kijambere, kigeze ku ntambwe ishimishije nk'uko muvyibonera. Ndaguhaye perezida wacu, ndagushime ngushemeza muvyeyi wacu, habwa impundu heza kigwa murongozi mwiza, twe turi nyuma yawe, tekwa imibungo yatewe abagabo, eka kukura bikwiye uri umugabo, wowe wakuye igihugu mu mwiza ukagishira mu muco wakazoza keza, uri mwiza. Ubwo nyene baciye baja gusakara ishure shingiro rya Mparambo. Buramatari nawe ati duhiriwe duhishije, urumuri rw'amahoro ruje kumurikira ibikorwa bizotanguza umwaka w'ishure w'ibihumbi 2014 ushira 2015. Uyu munsi turamutse twakira urumuri rw'amahoro mu ntara Cibitoke nk'uko rwari rumaze iminsi rugendera intara z'igihugu cacu. Kuri twebwe rero n'akanyamuneza ntangere, sinoro nkuko ndabivuga, mwabonye ko abene igihugu bari baryohewe no kwakira urumuri. Insiguro ni yayindi nyene cy'ubwo mukuru w'igihugu yashikiriza, nuko abantu babwiza guhinduka, urumuri rukabamurikira mu mitima, mu bwenge, kugira ngo ibyo twabayemwo tutashoboye kugenda neza, ibyo tutashoboye gushikako, turonka umuco uko dushobora kubirangura. Umurwa mukuru wa Cibitoke warateye imbere muri iyi myaka ya vuba. Ikimenyamenya n'amahoteli meza meza y'ingenzi ariko arubakwa. Aho ni ku hoteli Africana, ngurara heza ukarota neza. Ubwo nyene urumuri rwaciye rufata urugendo rurerure gushika muri komine Bukinanyana. Aho nyene muri paruwase ya Butara harakozwe ibikorwa bitari bike mu gufasha kubaka ingoro y'amanama mu kigo c'ababikira. Aho rero abanyakayanza bari kumwe n'umukuru w'inama nshingamateka bari barutegereye mu Rwegura. Sibo babonye rurabashikiriye, baravyina, eka bararwigina mu kanyamuneza ntangere n'ingoma baracishako. Baciye barujana ku ishure shingiro rya Rwegura ya kabiri barasakara. Umukuru w'inama nshingamateka nawe ati ntaworeka kwigina amahoro yagarutse mu Burundi. Ati kuko kera siko vyari bimeze. Twaje hano mu Kayanza kwakira urumuri rw'amahoro, tuje hano kwifatanya n'abene gihugu y'uwacu mu ntara ya Kayanza kugira ngo twakire runo rumuri rw'amahoro. Urumuri rw'amahoro ni ikimenyetso gikomeye kuri twebwe hano mu ntara ya Kayanza. Murabona yuko turi benshi hano mu Rwegura twaje kurwakira. Ni ikimenyetso gikomeye kuko bitwereka yuko hano iwacu ubugira umunani, ugira umwaka w'umunani, runo rumuri
ruca mu ntara zose z'igihugu ndetse na hano iwacu kugira ngo twiyibutse ko turi mu mahoro kuko siko byamye tugomba kubyishimira rero iki ni ikimenyetso gikomeye amahoro atari mu gihugu atari mu ntara nta terambere rishoboka ku buryo rero uno munsi kuri twebwe ni umunsi udasanzwe ni umunsi ukomeye ni umunsi twiyibutse ko tugomba kubumbatira amahoro yo shingiro yo afasha mu guteza imbere intara amakomine ndetse n'igihugu cyacu cyose mu Kayanza basanzwe bafise ibitaro bidakwije ibyangombwa byose ariko ubu bariko bariyungunganya mu kuyagura hakaba hagiye kuzoboneka aho bakirira abavyeyi hamwe naho bazovurira abana ivyo bikorwa byo gusakara birangiye baciye babandanya no muri komine ya Muhanga aho bafashije abariko baranora hasi ku ishure shingiro rya Sakinyinya be no gusakara ingoro y'amanama intara ya Ngozi niyo yari iramukiwe ubwa nyuma kugira ngo isozere urwo rugendo rwari rumaze indwi zibiri Buramatari w'intara ya Kayanza ari kumwe n'umukuru w'inama nshingamateka bararushikirije Buramatari w'intara ya Ngozi urumuri ngwibyiza urumuri komanda musango urumuri ibaza ngabo zisango urumuri abasirikare sango urumuri abapolisi basango urumuri ibikorwa byiza dusango urumuri barushikana mu kirwati cyo ku musozi wa Kinyana barasakara hari n'abandi bategetsi nk'icegera ca mbere cy'umukuru w'inama nkeguzamateka umushikiranganje w'abakozi n'akazi be n'abandi bashinga amateka bari baje gusanganira urwo rumuri isinzi ry'abantu bari kumwe n'umukuru w'igihugu akaba ari nawe yatanguje ico cibutso barwakiranye n'igishika cinshi mu gisagara ca Ngozi nimwirabire ako kanyamuneza kaharangwa umukuru w'igihugu yaciye aruherekeza gushika ku ishure ry'ababikira Lycée Saint-Archange barahakoreye ibikorwa byinshi nyene icubahiro Petero Nkurunziza yarasakaye iryo shure mu nyuma acarashikiriza ibyaranguwe n'urumuri rw'amahoro muri izo ndwi zibiri ziheze metero bagize batumenyesheje ko bagize ibirometero 2350 tubakomera amashi cyane bakoze ibikorwa byinshi cyane kuko twe twabarungikanye amabati ashika 115 byo kwiragiza mu ntara zose no makomine yose baciyemo kandi babikoze neza cyane aya mabati rero twarungitse ayashika 52 yakoreshejwe mu kubaka ibigwati rero inzu zasakawe baduhaye raporo batumenyesha neza ko inzu zasakawe zishika 1240 tubakomera amashi cyane ayandi ashika hafi 60 nayo nyene yakoreshejwe mu gusakara amashure izindi nyubako ibibuga vy'umupira ndetse n'ibiro vya mustaneri na baburamatari n'ibindi bikorwa bitandukanye twagiye turashigikira abikorera utwabo kubw'ivyo rero twabonye ko amashure bashoboye gusakara ari amashure iyo twokwita ibirasi birenga 600 byasakawe muri zino ndwi zibiri none raba ya misi 14 iheze urumuri rw'amahoro ruri kurazunguruka mu gihugu cyose cy'u Burundi turashimiye Imana yuko abo twakino gikorwa bagiye amahoro abo baciye hose bagenda amahoro
nta n'umwe yagize isanganya, nta n'umwe yagwaye. Kubw'ivyo rero dukomera amashimana yacu mu kuyishimira ko Imana yabazigamye muri urwo rugendo. Ikindi twoshimira abanyagihugu bose aho urumuri rw'amahoro rwaciye bitabiriye mu buryo budasanzwe ibikorwa. Tugashimira ba musitanteri n'ababuramatari, abakuru imitumba, abashefu de zone bakoranye n'abanyagihugu kugira ngo ibyo bikorwa biranguke mu mwanya mutoya. Uko mugiye kuravyo twashitse ko mu ndwi zibiri vyerekana yuko tubikoze nk'imisi yose atakabuze igihugu cacu cyo Burundi mu myaka itari nka 10 tuba tuvuye mu bihugu bikenye ku isi. Twikomera amashi. Turamenyesheje icese yuko urugendo rw'urumuri rw'amahoro rwari rumaze imisi 14 mu gihugu cyose rurangiriye nga mu ntara ya Ngozi. Murakoze, Imana ibahezagire. Tuzosubira mu mwaka uza amango nkaya. Iryo jambo niryo ryasozereye urumuri rw'amahoro rugira 8, akaba ari no ngaho dusozereye ko iki kiganiro. Imana ibandanye iziga mu Burundi naho kundwiza.